Iya, tentu di belakang kita ada Bang Fauzi Bima bersama Lapiza Entertainment. Benar-benar dangdut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu ara kilo toroko muni habada. Apatah hoda. Kelembu ade madroho baru ada kesempatan untuk ngisi acara dan ucapan selamat kepada kedua mempelai. Semoga menempuh rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Awara riku israwa rumah dah. Rawang bojo atau rawa Indonesia mata ke? Rawang bojo. Mata lo rawang bojo tapi harus sabar ku mata ke? Aina sabar ma anu, mata tineku sabar ma sempela. Tineku sabar ma itu, une sabar ma janda. Rawa bahasa Inggris. Ake spesial di rumah ibu-ibu atau bapak-bapak, mawi paki padou ma benar-benar mecina. Iya, rawang bojo ke inai. Iya, iya. Pai ngabadou tipuin bikaiku are hakirai tabanahu gomi malao laulabo laulabo cuy ibu makalai Lafiza musik go mabe mapiti 1000 kan dere loko matang lowehan ke asik rela rela adekku horiri gunggomi ete joki joki adekku kawarasi rawimu ete sajana doa kudingko miari doaku ai akan masyarakat ake mai take bu palo ampalao labo magalai matang WHO dah joki joki adeku kawarasi rawimu ete Mabesi ibu kan ya? Umbar-umbu harum oh. Alhamdulillahirabbil alamin. Pai ngabatu tipuin bikai kuare akirai dabanahu gumi malao labodo umat
Santai Pak Ibu. Ya. Batin ngapa? Batin saya 1000 mata. 1000 tambah 1000 tambah 1000 5000 jani. Sira lalu jadi lawan mata happy di 1000 Ibu. Paing wabado tipu impi kai kuare akhirai dabanahu gomi malao labodo makalai sampai jadi kata tamurawiyete aurawiku mancara ipikai bukan carut karelara arie rela potaradeku horiku gomiede rela adekku tidubau kudi udu Coki adekku kawarasi rawimu ete